Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün dışarılardayım, yine sizler için farklı bir tarif yapacağım. Bunun için böyle açık hava, çam olan yere gitmem gerekiyordu. Eşim işten geldikten sonra birlikte çıktık. Böyle çam ağacının ucundaki pürlerden toplamamız gerekiyor. Onlardan çam pekmezi yapacağım. Derde deva, böyle öksürük, bronşit, astımı olanlar, böyle kanser hastalığı, hepsi için kullanabilecekleri güzel bir pekmez oluyor. Tam bir şifa deposu. Şu an yol kenarındayız. Biraz içerilere doğru geçip söylediğim gibi çamın uçlarında olan yeni filizlenen dallardan toplayacağız. Onlar ile hazırlayacağım. Tam şimdi mevsim arkadaşlar. Zamanı geçtiği zaman olmuyor. Zamanı da olması gerekiyor. 15 günü geçmemesi gerekiyor. Mayıs ayı, Nisan-Mayıs ayı girdikten sonra zamanı başlıyor. Ondan sonra bitiyor. Şimdi böyle biraz yoldan uzaklaşıp sizler için onlardan toplayacağız. Tam olarak nasıl olduğunu da size göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, bakın burada var. Çamın ucunda olan bu yeşil kısımlar. Net olarak görünüyor mu bilemiyorum. Bu tarafta tekrar var. Onu da göstermek istiyorum. Yeni küçük çıkan kısımları sadece bunlar. Buraları kullanarak yapıyoruz. Bu şekilde toplayıp yanlarda olanları şöyle, bunlardan pekmez hazırlayacağım. Söylediğim gibi öksürük, bronşit, astım, bütün hastalıklara iyi geliyor. Zamanında bakıyorum da geçmek üzere. Yapmak istiyorsanız hemen böyle toplama imkanınız da varsa mutlaka yapın. Çünkü şifa niyetine gerçekten kışın çok güzel oluyor. Bakın böyle küçük fidelerde, yani küçük yeni yetişenlerde de var. Şunlar sararmaya başlamış. Sararmaya başlayanları yapmayalım. Bakın, daha yeşil olan kısımları topluyoruz. Tam olarak bakın, bunlar sararmış. Bunlar olmuyor çünkü zamanı geçiyor artık. Zamanı geçmeden yapmak gerekiyor. Evet, bakın bunlar biraz daha büyük. Bayağı topladık. Artık yeterli. Daha önceden de evde toplanmışım vardı. Hepsini birlikte yapacağım. Artık eve gidiyoruz. Merhaba arkadaşlar. Akşam çok geç olduğu için eve dönüşü çekemedim. Döndüğümüzde ıslatıp kaynatmayı düşünüyordum açıkçası. Fakat geç döndük. Bakın şöyle tekrar göstermek istiyorum. Çamın uç kısımlarından topladık. Uç kısımlarında böyle 4-5 tane oluyor. Fakat en ortadakilerini almıyoruz hepsini. Yoksa çamlar büyüyemez. Bu da şu an tam mevsimi arkadaşlar. Nisan-Mayıs ayında çıkmaya başlıyor. Haziran'ın 15'inden sonra iyice kuruyacaktır diye düşünüyorum. Yani şu bir haftayı mutlaka değerlendirin. Şu an tam renginde, bu sararmaya başlıyor. Biraz büyüyorlar. O zaman yapılmıyor. Şimdi bu zamanını kaçırırsanız Ağustos, Eylül, o zamanları kozalaktan da yapabilirsiniz. Onunla da oluyor. Gerçekten şifa deposu. Evet arkadaşlar, şöyle biraz suda beklettim. 1 saat kadar bekletseniz yeterli olur. Daha sonra bol suda yıkadım ben. Tabii bütün aşamalarını tek tek göstermeme gerek yok. Biraz suda beklediğinde tozu toprağa gidecektir. Bakın, hiç köklerinde falan kirleri yok. Başka bir uzayan bir yerleri yok. Eğer olur ise siyahlıklar olabiliyor. Onları kesmeniz gerekiyor. Topladığınızda güzel toplarsanız zaten böyle temiz olacaktır. Bunları isterseniz bıçak ile kesip de atabilirsiniz. Veya benim gibi böyle direkt tencereye de koyabilirsiniz. Ben direkt tencereye bunları yerleştiriyorum.
Şimdi suyunu ekliyorum. Suyunu da böyle üzerinden geçecek kadar. Ocağımın altında yaktım. Biraz daha su ekliyorum. Böyle arkadaşlar suyun rengi böyle turuncuya dönünceye kadar böyle haşlamamız gerekiyor. Rengini verecek zaten, anlayacağız biz olup olmadığını. Şimdi artık haşlama zamanı. Evet arkadaşlar, toplam bakın 1 saat oldu. 1 saatte üzerine böyle yağlı bir görüntü oluyor. Bu da çamın kendi doğal böyle yapışkan yapışkan olur zaten. Yağır deriz biz. Ondan dolayı kaynaklanan bir şey. Renginde görüyorsunuz arkadaşlar, net olarak göstermek istiyorum. Şu an tam 1 saat kaynadı. Fakat bu bizim için yeterli değil. Orta ateşte kaynatıyorum arkadaşlar. Çok fazla yüksek ateşte kaynatmıyorum. Evet. Şu an tam 2 saat oldu arkadaşlar. Hala kaynatıyorum. Bakın içini gösteriyorum. Kapağını kapattım. Böyle buharı da çok çıkıp suyu azalmasın diye. Biraz daha bulanık bir renk almaya başladı. İyice özünün çıkması gerekiyor açıkçası. Onun için biraz daha kaynatacağım. Suyunun da nasıl azaldığını görüyorsunuz. Otlar da tabii ki böyle haşlandıkça küçülüyor, pürler. Üzeri de gördüğünüz gibi bunlar yağlı bir tabaka oluşuyor. Evet arkadaşlar, bir 30 dakika daha kaynattım. Toplamda 2,5 saat kaynadı. Artık bakın rengi böyle hafif turuncuya döner gibi değişti. Artık tamam. Ocağımın altını kapatıyorum. Biraz ılıdıktan sonra süzeceğim. Artık soğudu arkadaşlar. Bakın leğenin üzerine kevgirimi koydum. Onun üzerine de tül parçam vardı. Küçük parçalar içine geçmesin diye onu koydum. Şimdi güzelce suyunu süzdürüyorum. Evet bakın arkadaşlar, rengi gözüküyor. Böyle farklı bir rengi var. Şimdi bakalım kaç bardak suyumuz olmuş. Tencereme koyacağım. Bu sefer şu an 5 kiloluk bir tencere kullanıyorum. Tenceremi küçülttüm artık posası olmadığı için. Evet arkadaşlar, toplamda tam 14 kupa böyle büyük bir su bardağı suyumuz oldu. Şimdi artık bunu kaynatmaya geçiyoruz. Uzun bir süre kaynatmamız gerekiyor. Ne kadar sürdüğünü ben size tabii ki söyleyeceğim. Evet arkadaşlar, tam 2 saattir benim çam balım, çam pekmezi de deniliyor, reçel de diyenler var. Kaynıyor. Bakın ne kadar azaldığını görüyorsunuz tencerede. Bunu size göstermek istedim. Tam 2 saat oldu fakat daha istediğimiz kıvamda değil. Şöyle göstermek istiyorum kıvamını, bakın. Şimdi daha küçük bir tencereye alacağım artık. Birazcık daha kaynasın. Tenceresini küçültüp şekerini ilave ederek kaynatmaya devam edeceğim.
Bir 30 dakika daha kaynattım arkadaşlar. Toplam 2,5 saat kaynadı. Şimdi şöyle bakın, daha küçük bir tencereye alacağım. Fakat ölçerek alacağım. Bir bardak, bakın rengini görüyorsunuz. Karamel bir renge dönüştü. Şimdi ikinciyi süzüyorum. İki buçuk bardak oldu arkadaşlar. Ocağımın altını tekrar yakıyorum. Bakın kıvamını ve rengini görüyorsunuz. Çok sıvı bir kıvamda. Daha bunun kaynaması gerekiyor. Biraz daha kaynatsaydım 2 bardak olurdu herhalde. 2,5 saat kaynattım. Yüksek ateşte kaynattım arkadaşlar. Rengi bakın karamelimsi bir renk. Şimdi artık şekerini koyacağım. 2 su bardağına 1 su bardağı şeker diyebilirim. Benim bardağım büyük bir kupa. 1 bardak şeker ekliyorum. Çok azıcık ilave edilebilir. Fakat ben gerek görmüyorum. Bu şeker yetecektir. Şimdi artık şekeri ile birlikte kıvam alıncaya kadar kaynatıyorum. Kıvamını hep birlikte bakın ayarlayacağız. Şimdi şekerini koyduğum için kaynaması kesildi. Tam bir şifa kaynağı arkadaşlar, fakat zahmetli. Zahmetli derken zaman alıcı bir pekmez. Evet arkadaşlar, bakın küçük küçük göz göz kaynamaya başladı. Artık kıvamı oldu. Koyuluğunu da görüyorsunuz. Şimdi bakın artık kavanoza koyup sıcak sıcak kapağını kapatacağım. Şöyle kıvamına bakmak için, göstermek için size bir kaseye biraz koyuyorum. Bu soğusun. Soğuyunca onu göstereceğim size arkadaşlar. Şöyle. Bir de kalanını da kavanozlara paylaştırıyorum. Sıcak sıcak kapattığınızda 1 yıl, hatta 2 yıl kesinlikle bozulmadan muhafaza edebilirsiniz. Çam pekmezi bakın kıvamını görüyorsunuz. Bu soğudukça kıvamı koyulaşacak. Evet arkadaşlar, çam pekmezim soğudu, bakın kıvamını gösteriyorum. Tam pekmez kıvamında. Çam balı da diyebilirsiniz. Derde deva, şifa niyetine. Bu öksürük olduğunuzda, astımınız var ise sabahları aç karnına 1 kaşık almanız yeterli. Böyle gece tutan öksürük krizleri için de çok iyi geliyor. Kalkıp 1 kaşık aldığınızda hemen rahatlatıyor. Renginin güzelliğine bakar mısınız? Gerçekten çok güzel oldu. Umarım dener ve beğenirsiniz arkadaşlar. Şifa niyetine. Deneyecek olanlara kolaylıklar diliyorum. Henüz kanalıma abone değilseniz abone olur ve yorum bırakırsanız çok mutlu olurum. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, afiyetle kalın.